demiştin? Unuttum. Tatlıdır ama çok lezzetli. Çocuklar bile bayılır. Baklava yemek için. Cevizli olur. Baklava yiyoruz baklavayı. Güzel oluyor. Babaannem yapmıştı. Yenir bir şey işte. Baklava şekerlidir ve tatlı. Güzel bir tadı var. Baklava. Çok ince yufkanın arasına ceviz, fıstık, badem, kaymak gibi dünya nimetleri konularak hazırlanan muhteşem tatlı. Cennette bol miktarda olduğu hayal edilmektedir.